Ya vamos, Juan el pescador. Gran Kitter, es windsurfer. Un gran waterman también. Disfrutando. Parece un sureste ahora. De vez en cuando, como navego más rápido que Juan, pues me doy la vuelta y vuelvo donde él. Y los famosos acantilados de la montaña del Buciero de Santoña, con la punta del fraile allí. A ver si vemos delfines, ballenas, orcas, tiburones blancos. No nos da miedo nada. Medusas gigantes.